Azul a gma, azul a weltma di Yasuɛ Lmasiḥ. Mreḥba yes-k, mreḥba yes-m ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. Ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i tudert-ik, i tudert-iw. Ttmenniɣ di yal tadwilt ad ak-d-fkeɣ ifadden, ad ak-encouragiɣ, ad ak-fkeɣ afud i wakken ad tkemmleḍ, ad tennerniḍ, ad timɣureḍ, ad tegmuḍ di ccexṣ n Yasuɛ Lmasiḥ. Saki bɣiɣ ad cerkeɣ akked-k yiwet tseddart d tamecṭuḥt, lameɛna tesɛa lqima, lameɛna tesɛa lmeɛna lqayen deg wawal n Sidi Ṛebbi. Mi ara tt-id-neddem, ad tt-nṭebbeq, ad tt-nɛic di tudert-nneɣ, ad tt-neẓẓal di tudert-nneɣ, ad tt-nemmeslay ɣef tudert n dagla-nneɣ. Annect-agi di tebrat n wat Filibus 4, taseddart tis 4, iqqar-d Rrasul Bulus: "Ferḥet di Sidi Ṛebbi di mkul taswiɛt. Ferḥet di Sidi Ṛebbi di mkul taswiɛt." Lukan ad nmuqel Rrasul Bulus anda i yella makken i d-yura tabrat-agi n wat Filibus neɣ n Philippiens. Rrasul Bulus yella zdaxel n lḥebs. Yebda ay yettxemmim ɣef ikad, ɣef arraw-is di liman, ɣef imasiḥiyen yellan berra n lḥebs. Iqqar-asen-d imeslayen-agi: "Nniɣ-awen, ferḥet di Sidi Ṛebbi di mkul taswiɛt, war d as-d-ɛiwdeɣ, ferḥet di Sidi Ṛebbi." Tabrat-agi, aytmaten, a tiyessetmatin ɛzizen n wat Filibus, d yiwet n tebrat imumi isemman wid yettfessiren taktabt iqedsen d tabrat n lferḥ. 16 n tikkal i d-yuder Rrasul Bulus awal-agi n lferḥ. Ɣef annect-agi, aytmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ur tettewhameḍ ara deg yiwen ɣef wacu yettwaḥkem ɣef ddemma n liman n dagla-s, ɣef ddemma n Yasuɛ Lmasiḥ, ḥekmen fell-as s lḥebs. Lameɛna di tlemmast n lḥebs, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, ur yeǧǧi ara kra n wugur neɣ kra n la situation ad taker lferḥ-nni n Lmasiḥ. Ɣef annect-agi, yettunkuraji atmaten, yeqqar-asen: "Nniɣ-awen, ferḥet di mkul taswiɛt, war d as-d-ɛiwdeɣ, ferḥet di Yasuɛ Lmasiḥ." Naḥamya yenna i wegdud n wat Isṛayil, makken i ten-iwala ḥeznen, makken i ten-iwala rrẓen zdaxel-nsen, yenna-yas: "Ur ḥezznet ara, meɛna ferḥet, axaṭer lferḥ n Sidi Ṛebbi i d tazmert n dagla-nwen." Ɣef annect-agi, aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, Rrasul Bulus yebɣa ad aɣ-d-issiweḍ yiwet tebrat, ahat i keččini, ahat i nekkini, ahat i nekni, d akken lferḥ n dagla-nneɣ ur yelli ara lmaṣdar n dagla-s di ddunit-agi, lmaṣdar n dagla-s d ḍḍuruf n dagla-nneɣ. Lmeɛna, aytmaten, tiyessetmatin, lferḥ ɣef wacu d-yettmeslay Rrasul Bulus, d yiwen n lferḥ i d-yettasen seg igenni, isem-is afraḥ samawiya. Ɣef annect-agi, je t'encourage ass-agi a gma neɣ weltma, ur ttaǧǧa ara taɣawsa i wakken ad k-taker lferḥ n dagla-k di Lmasiḥ Yasuɛ. Ɣef annect-agi Lmasiḥ ak-iqqar: "Nniɣ-ak, efreḥ." Mi ara tebduḍ a gma neɣ a weltma ad tettafraḥeḍ neɣ ad tettɛiciḍ lferḥ-agi i yellan d lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen, ad twaliḍ iman-ik, ad tettarfeḍ iman-ik nnig lmurtafaɛat n dagla-k. Je t'encourage a gma, a weltma, i wakken ad tferḥeḍ. Ulac lḥaǧa i izemren ad k-tefreq ɣef lferḥ-agi n Sidi Ṛebbi, neɣ ad k-taker lferḥ-agi n Sidi Ṛebbi, anagar ma yella tebɣiḍ keččini ad tḥezneḍ. Ɣef annect-agi, nniɣ-ak, efreḥ di mkul taswiɛt. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir. Efreḥ di Yasuɛ Lmasiḥ.